Gadewch i ni weddio. Diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser o addoliad i ti yn gofyn i ti drigarhau wrth i nerthu ni i dy geisio di, dy ddoli di ac y gnawn hynny mewn ysbryd a gwirionedd. Tywallt ysbryd glan arnom, tyrd lawr un plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n Cynhadledd Haf ar-lein. Yn pregethu heddiw mae'r parchedig Martin Williams. Ceir manylion o sut i gyfrannu'n ariannol tuag at ein cynhadledd ar wefan Tabernacl Cardiff. Nawr, daw ein darlleniad o Eseia penod 55. Eseia penod 55. O deiwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno, ie, yr hwn nid oes arian ganddo, deiwch, prynwch a bwytewch, ie, deiwch, prynwch wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Paham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni, gan wrando gwrandewch arno fi, a bwytewch yr hyn sydd dda, ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Gogwyddwch eich clist a deiwch ataf, gwrandewch a bydd byw eich enaid, a mi a wnaf gyfamo tragwyddol a chwi, sef sicr trigareddau Dafydd. Wel rhoddai sef yn dist i'r bobl, yn flaenor ac yn athro i'r bobloedd, wel cenedl nid adweini a elwi, a chenhedloedd nith adweinau di a red atat, mwyn yr arglwydd dy Dduw ac oherwydd Sanct Israel, cynnes e fe ath ogoneddodd. Ceisiwch yr arglwydd, tra y galler ei gael ef, gelwch arno, tra fyddo'n agos. Gydawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac e fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Cynnes nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Cynnes fel y mae yn efoedd yn uwch na'r ddeiar, felly uwch yw fy ffyrdd i na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Cynnes fel y disgyn y glaw ar eira o'r nefoedd, ac ni ddychwel yno, eithyr dyfyrha ddeiar, ac awna iddi darddu a thyfu, fel yr hodd o had i'r heiwr a bara i'r bwytawr. Felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw o'm gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eithyr y fe a wna'r hyn a fynwyf, ac a lwydda ac yn y peth yr anfonau sef o'i blegyd, cynnes mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn hedd yr arweinir, y mynyddoedd a'r bryniau a floeddiant ganu o'ch blaen, a holl goed y maes a gyrant dwylo, yn lle draen y cyfyd ffynidwydd, yn lle mieri y cyfyd myrtwydd, a hyn fydd yr arglwydd yn enw, ac yn arwydd tragwyddol, yr hwn ni thorir ymaith. A byddai'r bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ti o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, ac i ni yn diolch i ti am bob un cyfle, ac yn hyderus ein bod yn gallu dod ger dy fron, yn gwybod fod gwrandawiad dy fod ti yn ein clywed ni, dy fod ti yn ein gwrando ni, dy fod ti'n ateb ein gweddi ni. Y rhai sydd yn unol a thywyllus di, ac i ni'n hyderus o hyn gan ein bod yn dod nid trwy ein henw na'n hymdrechion ni, ond trwy ymdrechion, trwy weithredoedd, trwy perffeithrwydd a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Trwy'r hyn a wnaeth e tra ar y ddeiar yma, iddo ddod ac iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr, iddo gadw'r ddeddf yn berffaith, iddo fodloni dy ofynion di, ac yna o Dduw iddo fynd yn ifydd fel oen i'r lladdfa i'r groes iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun, ac felly ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw y bydd goleini'r efengil yma yn lledaenu ar hyd a lled ein gwlad. Y bydd yna wawr o'r newydd, y bydd yna adeg yn cychwyn o Dduw, a bydde ti yn gweld yn iawn i ddod i lawr ein plith, i dywallt ysbryd ac i ddiwygio ein cenedl fach ni, ond hefyd o Dduw i ni'n cyflwyno gwledydd y byd, gwledydd mawrion y byd, wrth i ni weld arweinwyr y byd yn styfnig, yn gwrthod plygu glin ger dy fron di, wrth i ni weld pobloedd y byd yn parhau yn ei ahangrediniaeth, yn parhau yn codi dwrn tuag ata ti, i ni yn gweddio Dduw, y bydd yna ymweliad, a bydde di yn trigarhau, a bydde di yn dod lawr ein plith, ac yn gweithio unwaith eto mawl a clod i ddenw di. Bendithia ein hamser o addoliad nawr, i ni yn gofyn i ti i fendithio dy was wrth iddo gyhoeddi ffordd iach awdwriaeth,
Ac o Dduw y bydde di'n helpu ni i dygeisio di a addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Bendithian hamser nawr, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni nawr ganu emyn rhif 525, Odd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw ni feddaf enw gwell, trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Emyn rhif 525. Wel, hoffwn droi at benod 55 o broffodoliaeth Eseia, penod 55 o broffodoliaeth Eseia, adnod 6 a 7. Na i ddarllen yr adnodau. Ceisiwch yr arglwydd tra y gallir i gaelef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Gadawyd y drygioni sy'n ffordd, a'r gŵr anwyr i feddyliau, a dychwelyd at yr arglwydd, ac efe a gymyr drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd efe a arbed yn helaeth. Dyma geiriau adnabyddus o broffodoliaeth Eseia. Mae rhai yn galw y proffwyd yn broffwyd efengylydd, oherwydd yn llyfr Eseia fe gewch chi llawer o gyfeiriadau tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Mae Eseia yn sôn llawer amdano. Enghraifft, mae Eseia yn sôn yn y 9 benod am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud yn y 9 benod, y 6 adnod, canis bachgyn a aned i ni, mab a rhoddwyd i ni, a bydd y llywodraeth
ar ei ysgwydd ef, a gelwir I enw ef rhyfeddol, cynhorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog, tanefedd. Felly mae Eseia'n sôn am ei enedigeth, mae Eseia hefyd yn sôn am weinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist ym mhenod 61 o broffodoliaeth Eseia. Mae'n dweud, ysbryd yr arglwydd ddiw sydd arnaf, oherwydd yr arglwydd am heneiniodd I efengylu i'r rhai illaraidd, fe am hanfonodd I rwymo y rai ysig I calon, I gyhoeddi ryddid i'r ceithion, ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn rhwym, I gyhoeddi blwyddyn gymeradwy yr arglwydd, a dydd dial ein diw ni, I gysuro pob galarus. Mae Eseia hefyd yn sôn am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ni gyd yn gwybod am Eseia 53, ac yn y benod yma mae Eseia yn sôn am aberth iawnol yr arglwydd Iesu Grist. Na I jyst darllen rhai adnodau o Eseia 53. Ond fe archollwyd am ein cymwyddau ni, fe addrellwyd am ein hanwereddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddus arno ef, ein hanwiredd ni I gyd. A mae Eseia yn cael gweld, nid yn unig marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, ond mae'n cael deall beth oedd cynllun I farwolaeth ef. Mae dros bechaduried y bu farw y Iesu ar y groes mwyn talu cosb I bechod nhw ar y groes. Mae'n cael gweld cynllun mawr ein iachawdwriaeth ni. Mae hefyd yn yr un benod yn broffwydo am atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Yn adnod 11, mae'n dweud o lafur I enaid y gwel, ac y dywellir, wel, dim ond rhywun byw all gweld. Ac felly yn yr un benod mae'n dweud am ei atgyfodiad. Ac felly mae broffodoliaeth Eseia yn broffodoliaeth gyfoethog iawn o'r sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn sgil disgrifiad Eseia o farwolaeth ac atgyfodiad ein gwaredwr ni ym mhenod 53, mae Eseia nawr ym mhenod 55 yn rhoi gwahoddiad. Mae Iesu ym mhenod 53 yn ôl broffodoliaeth Eseia wedi rhoi ei hun yn aberth dros bechaduried ar y groes. Mae wedi talu yn iawn dros ei holl bechodau. Mae wedi talu y cosb yn llawn. Ac o hynny mae wedi ennill pob braint a bri i'w bobl. Ac yn sgil hwnnw, mae Eseia nawr ym mhenod 55 yn rhoi gwahoddiad. Mae'n rhoi gwahoddiad rhad I bawb I ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Yn sgil ar hyn mae Iesu wedi gwneud fel arglwydd ac fel gwaredwr. Mae'n rhoi gwahoddiad I ni I ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, yn yr adnod cyntaf, mae'n dweud o deiwch i'r dyfroedd. Pob un y mae sychyd arno. Hwn nid oes arian ganddo, deiwch, prynwch a bwytewch. Deiwch, prynwch wyn a llaill, heb arian ac heb werth. Ac mae yna gwahoddiad I ni y prynhawn yma I ddod at yr arglwydd Iesu Grist ac at holl breintiau a bendithion yr efengil. Mae yna gwahoddiad, ond
Yn y 6 adnod, nodwch hyn, mae yna gorchymyn hefyd. Gorchymyn yr Efengil. Mae'r Efengil yn dod fel gwahoddiad, dewch, ond mae'r Efengil hefyd yn dod fel gorchymyn. Mae Duw yn gorchymyn ni heddi, mae Duw yn gorchymyn chi y prynhawn yma i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn y 6 adnod, ceisiwch yr arglwydd, mae hynny yn orchymyn, tra gellir i gaelif. Gelwch arno, mae hynny yn orchymyn, i ni galw arno. 7 adnod, gadawyd y drygionis i ffordd ar gŵr anwyr i feddyliau. A mae hynny yn orchymyn, gadawyd. Ac wrth gwrs, mae eisiau ni felly i fod yn ifydd i orchymynion yr arglwydd ein Duw ni. Ac ni'n mynd i ystyried felly y gorchymyn fan hyn. A nodi heddi 4 peth ni'n gweld yn yr adnodau. 4 o bethau ni'n gweld yn adnod 6 ac adnod 7 o Eseia 55. Peth cyntaf, gai ofyn y cwestiwn at bwy mae'r gorchymyn yma yn dod. Pwy mae Eseia yn gorchymyn i geisio yr arglwydd? I bwy mae Eseia yn wahodd i ddod â Grist. Ac mae'r ateb yn y 7 adnod, gadawyd y drygionis i ffordd ar gŵr anwyr i feddyliau a dychwelyd at yr arglwydd. Ac yn syml iawn, mae'r gwahoddiad yn dod i bawb. Mae pawb yn cael ei gynnwys yn y gorchymyn fan hyn, yn y 6 adnod. Mae'r gorchymyn i chi felly, oherwydd mae'r gorchymyn yn dod at bawb. Oherwydd mae bawb yn naturiol yn drygionis. Mae pawb yn naturiol yn anwyr. Na, mae hynny falle yn neud i ni i deimlo tymed bach yn anghyfforddus. Chi'n galw fi yn ddyn drwg, chi'n galw fi yn fenyw drygionis, ond o safbwynt Duw, mae pawb yn y byd yn ddrygionis. Mae pawb wedi gwneud drwg. Mae pawb wedi syrthio yn fyr o safonau yr arglwydd. Mae pawb yn anwyr, mae pawb yn anghyfiawn yn olwg yr arglwydd. A dyna disgrifiad y Beibl o'r bechadur. Pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. Gadewch chi'n ystyried felly beth mae'r Beibl yn meddwl pan mae'n sôn am bechaduriaid, neu pan mae'r Beibl yn sôn am y drygionis. Pwy yw'r dyn drygionis yn ôl y Beibl? Pwy yw'r dyn pechadurus yn ôl y Beibl? Wel, yn ôl gair Duw, mae'r bechadur yn rhywun sydd wedi torri gorchymynion yr arglwydd. Sydd wedi syrthio yn fyr o safon perffaith, gyfiawn yr arglwydd. Fe allwch chi darllen yn yr Hen Testament y 10 gorchymyn, ond mae yr arglwydd Iesu yn rhoi crynodeb o'r 10 gorchymyn yn Efengil Matthew, pennod 22,
Adnod 37. Yr arglwydd Iesu a ddywedodd wrtho, ceri yr arglwydd y ddiw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl, hwn yw'r cyntaf a'r gorchymyn mawr. A'r ail sydd gyffeli byddo, car dy gymydog fel ti dy hun. Ac felly, dyna crynodeb o'r de gorchymyn, ni garu yr arglwydd ein diw ni a'n holl galon, a'n holl enaid, a'n holl feddwl, a caru ein gymdogion fel ni ein hunain. Ac ni i garu yr arglwydd a'n holl galon yn berffaith. Ni garu yr arglwydd trwy'r amser a'n holl galon yn berffaith. Ni garu ein gymdogion yr un modd. Ac unrhyw un sydd wedi ffeili, sydd wedi methu cyrraedd y safon hynny, mae'r Beibl yn galw yn bechadur. Mae unrhyw un sydd wedi methu cyrraedd y safon hynny, wel mae'r Beibl yn galw y dyn hwnnw yn ddrygionus. Ac felly chi'n gallu gweld bod y gwahoddiad yma yn Eseia 55 yn cynnwys bob un ohonom, oherwydd mae bob un ohonom wedi syrthio'n fyr o'r safon hynny. Ni wedi syrthio'n fyr o berffeithrwydd. Y problem sydd gyda ni, y tie sydd gyda ni, yw ni'n tueddol i gymharu ein gilydd a phobl eraill. Ac felly pan ni'n dod at adnod fel adnod 7 ym mhenod 55 o Eseia, lle mae'n dweud y drygionus neu'r gŵr anwyr, ni'n tueddol i ddweud, wel, wy'n nabod rai sy'n drygionus, dwi ddim fel y dyn lawr y stryd, dwi ddim wedi wneud y fath bethau mae'r dyn lawr y stryd wedi gwneud. Dwi ddim wedi byw bywyd fel y fenyw na wy'n nabod. A ni'n tueddol i gymaru ein hunain ac eraill a dweud, wel, dwi ddim yn drygionus. Wy'n gwell na hwnnw neu honno. Ond mae angen ni i gymharu ein hunain â safon Duw. I edrych ar ein hunain o safbwynt gorchymynion Duw. Ac o safbwynt Duw. Ac wrth gwneud hynny, ni'n gweld bod bob un ohonom ni wedi pechu. Mae bob un ohonom ni wedi syrthio yn fyr o safon perffaith yr arglwydd. Na i jyst rhoi eglureb i chi. Wy'n cofio blynyddoedd yn ôl nawr, penderfynus un diwrnod i peinto stafell yn y Mans. Ac fes i ati i beinto y stafell. Fe brynes i paint, paint eitha drud, ac fes i wrtho, cymerus i diwrnod gyfan i beinto y stafell ma. Ac ar ôl gorffen, fe drychus i ar fy ngwaith i a dweud i'n hunan, wel, wareted, ti wedi gwneud job da, ti wedi gwneud job arbennig. Ac o'n i wir yn meddwl o'n i wedi gwneud job un da o beinto ystafell. Wel, wythnos wedyn, dath fy nhad lan i'n gweld i. A gwaith fy nhad oedd bod yn peintwr, oedd yn peintwr ac painter and decorator, oedd fy nhad trwy i fywyd. A dwedais i wrtho, wel, drycha, beth wedi gwneud? Wedi gwneud job da, beth ti'n meddwl? Ac edrychodd e ar fy ngwaith a dweud, wel, dyna mes. Dyna mes. Ac o'n i'n teimlo, wel, pam ti'n dweud ni?
Ac ateb syml chi'n gweld oedd hyn. Oedd safon fy nhad yn llawer uwch na'n safon i pan oedd e'n dod i beinto. Ac mae hynny yn wir amdano ni a'n bywydau ni. Ni'n gallu edrych ar ein hunain a meddwl ni wedi gwneud job da yn bywydau ni. Ni ddim mor ffôl a ni. Wy nabo pobl gwath na ni. Ond chi'n gweld, os ni'n ystyried am foment ein hunain o safbwynt Duw, wel, wedi ni'n gweld bod ni wedi syrthio yn llawer fyr o agoniant Duw. Pawb y bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ac oherwydd hynny, does gyda ni dim i gynnig i'r arglwydd i ennill i ffafr, i ennill y nef. Ni wedi colli y nef oherwydd ein pechod ni. A does gyda ni dim i gynnig i'r arglwydd i ennill y nef yn ôl, i ennill i ffafr. Mae Eseia yn yr adnod cyntaf yn dweud o deiwch i dyfroedd bob un y mae sychyd arno, i'r hwn nid oes arian ganddo, deiwch prynwch a bwytewch. Ie, deiwch prynwch wyn a llaeth heb arian ac heb werth. A chi'n gweld, mae'n galw bobl fyna sydd a dim ganddynt. A mae hynny yn wir amdano ni. Ni'n yn ysbrydol, ni'n bankrupt, ni'n methdalwyr yng ngolwg Duw. Gallwn ni ddim cynnig dim i ennill ffafr yr arglwydd. Gallai ddim cynnig fy weithredoedd, mae'n weithredoedd i yn glytu y bidron yn olwg yr arglwydd. Gallai ddim cynnig fy nghrefydd i, mae o gyd o ddim werth i ennill y nef yng ngolwg Duw. Ni'n gwbl bankrupt yn ysbrydol. Ac yn wath na ni, mae yna gyflog i bechod. Mae'r Beibl yn dweud bod ni mewn perygl mawr oherwydd ein pechod ni. Oherwydd mae yna gyflog i dalu am ein pechod. A cyflog pechod yw angau. Cyflog pechod yw marwolaeth. A dwi ddim yn sôn jyst am marwolaeth y corff, ond wy'n sôn am farwolaeth dragwyddol. Wy'n sôn am y farn, a wy'n sôn am uffern. Gyfeillion, mae yna nefoedd ar gael, ond mae yna uffern hefyd. A dyna y lle ni'n heiddi. Ni'n heiddi cael ein bwrw i uffern oherwydd ein pechod ni. Ni'n heiddi cael ein barnu o flaen gorsydd yr arglwydd. A wedyn cael ein bwrw ymaith o'i bresenoldeb, i dragwyddoldeb. Mae hwn yn serious, mae hwn yn ddifrifol gyfeillion. Mae yna gyflog i bechod. Ac mae cyflog hynny yn dod i bob un ohonom oherwydd mae bob un ohonom ni wedi pechu ac wedi syrthio yn fer o agoniant Duw. So dyna'r peth cyntaf yn yr adnodau. Mae'r gorchymyn yn dod i chi a fi. Mae'n dod i bawb.
Yr ail peth wedyn, beth yw cynnwys y gorchymyn fan hyn? Beth yw cynnwys y gorchymyn? Wel, os edrychwch chi ar adnod 6 ac adnod 7, mae'n dweud ceisiwch yr arglwydd tra gellir I gaelef, gelwch arno tra fyddo yn agos, gadawyd y drygionis I ffordd, a'r gŵr anwyr I feddyliau, a dychwelyd at yr arglwydd. Felly mae yna 4 gair fyna, ceisiwch, gelwch, gadawyd, dychwelyd. Ac yn syml iawn, mae'r alwad yn alwad I ni I edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae gorchymyn I edifeirwch a ffydd bersonol yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn gorchymyn I chi y prynhawn I edifarhau ac I gredu yr Efengyl. Wel, gadewch I ni ystyried am ychydig beth yw edifeirwch a beth yw ffydd. Beth yw edifeirwch yn gyntaf? Wel, mae edifeirwch yn cynnwys 3 neu 4 o bethau. Yn gyntaf, mae angen I ni I ddod I weld ein hunain fel mae Duw yn ein gweld ni. Mae angen I ni I ddod I weld ein bod ni yn bechaduriaid yng ngolwg Duw. Mae edifeirwch yn dachrau fyna os ni'n gwadu y prynhawn bod ni'n bechaduriaid, os ni'n gwadu beth mae'r Beibl yn dweud, os ni'n gwadu y ffaith heddi bod ni yn drygionis, bod ni yn anwyr, os ni'n gwadu hynny I gyd, wel, ni mewn lle anobeithiol. Os ni'n gwadu gair Duw a dweud, wel, dwi ddim yn credu hynny, wel, ni mewn sefyllfa ofnadw. Mae angen I ni ddod yn gyntaf I weld ein hunain fel y mae'r arglwydd yn ein gweld ni. Mae angen I ni I weld ein hunain fel bechaduriaid. Ac wedyn mae angen hefyd I ni I deimlo'n flin dros hynny. Mae Salm 38, adnod 18. Salm 38, adnod 18. Diau y myngegaf fy anwirydd ac y pryderaf oherwydd fy mhechod. Diau y myngegaf fy anwirydd ac y pryderaf oherwydd fy mhechod. A mae hynny yn meddwl bod ni jyst yn gweld ein hunain fel bechaduriaid, ond teimlo yn ein calonau ni ac yn ein eneidiau ni bod ein pechod ni wedi ein gwahanu ni oddi wrth yr arglwydd, bod ni wedi pechu yn erbyn y nef a bod hynny yn peth ofnadw. Bod hynny yn peth drygionis I sylweddoli yn fy nghalon, I y fy enaid I y prynhawn fy mod I wedi pechu yn erbyn Duw ei hun, y Duw sydd wedi fy nghreu, y Duw sydd yn fy nghynnal o ddydd I ddydd. Mae'r Beibl yn dweud ynddo fe, yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Mae'r Beibl yn dweud wrthym ni bod Duw yn ein cadw ni yma yn y byd, a bod Duw yn ein bwydo ni, bod Duw yn rhoi yn helaeth yn ei drigarydd I ni bob dydd, bob munud o bob dydd, bod ni'n byw yn y byd mae Duw wedi creu. Ac fy mod I wedi torri gorchymynion Duw a pechu yn erbyn
yr arglwydd. Perchu yn erbyn y nef a bod hynny yn peth ofnadw i wneud. A wy'n teimlo'n flin dros hynny. Wy'n teimlo'n ashamed. Fy mod i wedi wneud y fath beth. Fy mod i wedi byw fy mywyd yn annibynnol oddi wrth yr arglwydd. Fy mod i wedi dweud yn fy nghalon o ddydd i ddydd, fel mae'r darn o farddoniaeth na Invictus yn dweud, I am the master of my fate, I am the captain of my soul. A byw fel hynny. A wy'n dod i deimlo fe ogrwydd, i gweld fe ogrwydd a deimlo yn flin ac yn pryderu dros fy mechod. Gwybod fy mod rhaid i fi sefyll o flaen yr arglwydd. Wel, mae eisiau teimlo hynny wrth edifarhau, ond mwy na hynny, mae eisiau cyffesu pechod hefyd. Mae Dafydd yn Salm 51. Dafydd yn Salm 51 yn cyffesu i bechod. Trigar hawrth i fod yw yn ôl dy drigorogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dy leaf a anwyreddau, golch fi yn llwyr ddwys o ddiwrth fy anwiredd a glanhaf i o ddiwrth fy mhechod. Canis y rwyf yn cydnabod fy nghamweddau, am pechod sydd yn wastad ger fy mron, yn dy erbyn dy dy hunan y pechais, ac a gwneuthum y drwg hwn yn dy olwg, fel ysgyfiawn hair pan lefelich, ac y byddit bir pan farnech. Ac yno yn yr adnodau mae Dafydd yn gyffesu i bechodau ger bron yr arglwydd, a chi'n gweld trwy'r mae'n neud hynny. Mae'n dweud yn derbyn di yr wyf wedi pechu, wedi torri dorchymynion di o ddiw, a mae'n dod yn y fath ffordd ger bron yr arglwydd lle mae'n dweud, sdim esgus da fi o gwbl. Mae pobl yn tueddu heddi i wneud esgusodion dros bopeth maen nhw'n gweud. Nid fy mai i yw hynny maen nhw'n gweud. Na, wedi wneud rhywbeth, ond nid fy mai i yw hynny. Na, fy mlentyndod neu fy environment sydd wedi achosi fi i wneud hynny. Mae Dafydd yn dweud fy mai i yw fy mhechod. Fi sydd wedi pechu. Fi sydd wedi torri gorchymynion y nef. A wy'n cyffesu hynny gyda frondi o ddiw. A does dim esgus da fi o gwbl. Wy jyst yn dod ac yn cyffesu pechais. Ac wedyn, mewn edifeirwch, mae rhywun yn dod i gysau i bechod. Gallwch chi ddim bod yn edifeirol a hefyd caru dy bechod. Na allwch chi fod yn edifeiriol ger bron yr arglwydd a caru y ffordd chi wedi byw. A deheu am yr hen ffordd o fyw. Na, ych chi'n cysau yn nawr eich pechod. Mae'n peth aflan yn dy olwg ti. Mae'n peth ofnadw i chi. A chi'n cysau y ffordd chi wedi byw, chi'n cysau y ffordd chi wedi mynd.
Chi'n gweud, ych a fi, mae gas da fi beth wedi wneud. Dwi ddim eisiau byw yn y ffordd na eto. Dwi ddim eisiau gwneud y pethau yna eto. Dwi ddim eisiau byw yn y fath ffordd. Ac o ganlyniad, chi'n troi. A dyna beth mae edifeirwch yn golygu yn y Testament Newydd, bod chi'n neud 180 degree turn. Chi'n troi oddi wrth eich pechod, chi'n troi oddi wrth eich hen fywyd. A chi'n troi at yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth yw edifeirwch, chi'n dod i weld eich pechod, chi'n teimlo eich eogrwydd gebron yr arglwydd, chi'n cyffesu eich pechod, chi'n casau eich pechod, a chi'n troi oddi wrth eich pechod. A chi'n troi at yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd chi'n gweld bod edifeirwch a ffydd yn mynd gyda'i gilydd. Edifeirwch tuag at Dduw a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n dod nawr i geisio yr arglwydd Iesu Grist. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir i gael ef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Chi'n ceisio'r arglwydd Iesu, chi'n galw ar yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n ceisio'r un a ddath o'r nef i'r byd i achub pechaduriaid. Chi'n ceisio'r un a ddath i fod yn waredwr i bechaduriaid. Chi'n dod at yr arglwydd Iesu Grist. Mab Duw. Yr hwn a fi fyw bywyd perffaith yn eich lle, yn ei fywyd yma yn y byd. Oedd e'n dibechod, yn ddifau ac yn ddinam. Ond nath e gadw gorchymynion yr arglwydd, y gorchymynion chi wedi torri, fe nath e gadw nhw yn eich lle chwi, yn ei fywyd. A thalu cosb y ddeddf yn eich lle ar y groes. Pan ath Iesu i'r groes, ath e y gwbl wirfoddol mwyn talu cosb pechodau i bobl. A dioddefodd e a bu farw ar y groes yn ein lle ni. Cymerodd e y barn ni'n heiddi. Cymerodd e y cosb ni'n heiddi. Talodd e berffaith iawn ar y groes. Fe weiddodd e gorffennwyd. Fe brynodd ein hyneidi ni yn llawn a galfaria. A ni'n dod felly i gredu ynddo. Ni'n dod i bwyso arno fe. Ni'n bwyso arno am fyddeiant. Ni'n bwyso arno am fywyd. Ni'n bwyso arno am iachawdwriaeth. Ni'n credu mai ef yw'r unig waredwr. A bod Iesu wedi ennill pob braint, pob bri i'w bobl. Ac felly ni'n dod, ni'n geisio. Bydd drigarog wrthyf bechadur, ni'n dweud. Ni'n dod ato, fe dod fel yr wyf. Arglwydd, ni'n dweud, dyma fi, ar dalwa di, cana fe naid, yn y gwaed, a gaid, a galfari. Dyna beth sy'n rhaid wneud. Ceisiwch yr arglwydd. Gelwch arno. Gadawyd y driong i ffordd. Dychwelyd at yr arglwydd. Yn drydydd heddi,
Beth yw'r addewid fan hyn? Mae Eseia yn rhoi addewid. Falle chi'n teimlo wrth rando ar y bregaeth y prynaw mae hyn wedi bod yn newyddion drwg. Chi jyst wedi sôn am y newyddion drwg y prynaw yma, chi wedi sôn am bechod, chi wedi sôn am farn, chi wedi sôn am uffern, o gadewch i mi yn nawr dod at y newyddion da. Ac mae yn newyddion da. Dyma yr Efengil. Wrth edifarhau a chredu yn yr ardwydd Iesu Grist, dyma'r addewid heddi i fi a gymryd drigarydd arnoch chi. Oherwydd i fi a arbed yn helaeth. Mae'r arglwydd yn arglwydd graslon a thrigarog. A bydd ef yn arbed yn helaeth. Mae maddeiant gyda'r arglwydd. Maddeiant i bob bai. Mae yna bywyd ynddo fe, bywyd llawn ynddo fe, bywyd tragwyddol ynddo fe. Mae pob bendith ysbrydol yn y nifolion leoedd yng Nghrist Iesu ar gael ynddo fe. Mae pob braint a bri i'w gael ynddo fe. Mae Eseia yn dweud, dewch mae'n dweud, ceisiwch yr arglwydd oherwydd mae'r arglwydd ein Duw ni yn arglwydd drigarog. Ceisiwch yr arglwydd mae'n dweud oherwydd mae'n Duw ni yn arbed yn helaeth. Gai roi enghreifftiau i chi o hynny yn y Beibl. Mae'n hoff iawn o stori Jona yn yr Hen Testament. Ac fe galwodd yr arglwydd ar Jona i mynd i bregethu at bobl Nineve ac i gyhoeddi farn dros y ddinas honno. Ac wrth gwrs, chi'n gwybod y stori, fe redodd Jona oddi wrth gorchymyn yr arglwydd, ond fe halwodd Duw Jona yn ôl ac anfonodd yr arglwydd Jona wedyn yr ail waith i Nineve i bregethu barn ar y ddinas ac fe nath Jona hynny, ond beth nath y bobl na yn Nineve? Nath y bobl i gyd o'r brenin i lawr, edifarhau. A beth oedd ymateb yr arglwydd? Beth oedd ymateb yr arglwydd i filoedd ar filoedd o bobl a fi edifarhau? Ateb yr arglwydd oedd hyn i faddau yn helaeth. A chibwyd miloedd ar filoedd o bobl mewn un diwrnod. Oherwydd mae'n arglwydd ni yn arglwydd drigarog a graslawn, hwy yfrydig i lyd a mawr o drigarogrwydd. Ac mae'r arglwydd yn arbed yn helaeth. Ac dangosodd yr arglwydd drigarydd helaeth i bobl Nineve. Mae yna esiampl yn y Testament Newydd, esiampl Saul o Darsus. Ac yn i lythyr cyntaf at Timotheus, mae'n rhoi dystiolaeth a gwrandewch ar y apostol Paul nawr yn rhoi i dystiolaeth. Mae'n dweud, ac yr wyf yn diolch i'r hwn am nerthodd i sef Crist Iesu ein arglwydd, a mi iddo fy nghyfrif yn ffyddlon, gan fy nosod yn y weinidogaeth, yr hwn oedd hwn o'r blaen yn gablwr ac yn eilidiwr ac yn drahais. Eithir mi a gefais drigaredd, a mi yn ddiarwybod i'w wneithir trwy angwydiniaeth, a gras ein harglwydd ni a dra amlhaodd gyda ffydd a chariad yr hwn sydd yn Crist Iesu. Gwir yw y gair, ac yn heiddi pob derbyniad ddyfo Crist Iesu'r byd i gadw bechaduriaid o barau pennaf
ydw I fi. Eithar o achos hyn y cefais dreigarydd fel y dangosau Iesu Grist yno fi, yn gyntaf bob hir o ddef siampl I rai a gredant rhag llaw yn ddwyef I fywyd tragwyddol. A chi'n gweld yr apostol Paul yn awr yn dweud, wel, drychwch beth nath yr arglwydd yma mywyd I. Yr oeddwn yn gablwr fe ddywedodd. O'n i'n drygionus. O'n i yn bechadurus am y mywyd. Ond dra amlhaodd gras yr arglwydd tuag ataf. Ac fe achubodd yr arglwydd. Hyd yn oed Saul o Tarsus. Ac mae hynny chi'n gweld yn dangos I ni helaethrwydd, trigarydd a gras Duw. A mae fi yn arbed yn helaeth. Mae yna emyn wy'n hoff iawn ohoni, mae Williams Pantacelli'n yn ysgrifennu fel hyn. Dwed I mi, mae'n dweud, a wyt yn maddau cwmpo ganwaith yr un bai? Dwed a ddei byth I galon nall gynnig difarhau? Beth yw'r pwysau beiau mwyaf a fyddai? O bari? Pa un drymaf? Ai fy mhechod? Ai gwyddfannau? Calfari? A mae'n gofyn y cwestiwn, chi'n gallu maddau i'r fath bechadur am y fi? Chi'n gallu maddau I rywun sydd wedi cwmpo ganwaith yr un bai? Chi'n gallu maddau y pechadur diaf yn y byd? Chi'n gallu maddau rhywun sydd hyd yn oed ar ben I hunan ddim yn gallu edifarhau? A falle chi'n teimlo hynny y brynhaw yma? Falle chi'n teimlo yn eich calon, o am ras I allu edifarhau, o am ras I deimlo ei ogrwydd, o am ras I deimlo yn fy nghalon I fy mod I'n bechadur, gallai ddim hyd yn oed teimlo hynny. All Duw maddau I fi felly? A Williams Pantacelli'n yn dweud wrth gwrs. Pa un drymaf? Ai fy mhechod? Ai gwyddfannau Calfari a'r ateb wrth gwrs yw hyn gwyddfannau Calfari. Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy drysorau sy'n enw na thrysorau'r India I gyd oll yn gyfan. Ddaeth I meddiant gyda'n Duw. O, mae'n ddigon, mae gyda ni gwaredwr digonol yn yr arglwydd Iesu sy'n gallu maddau i'r gweithaf. Mae e'n ddigon. Y tragwyddol fywyd yw. Gwrandewch yr air Duw. Dyma gair amffeiledig y digelwyddog Dduw. Yr hyn oll y mae y tad yn ei rhoddi I mi, a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nes bwriaf allan ddim. Canis pwy bynnag a alwo ar enw'r arglwydd, cadwedig fydd. Credwch hynny, gyfeillion, credwch hynny. Peidwch gadael I Satan I ddweud wrth chi y prynhaw yma, gallwch chi ddim dod at yr arglwydd Iesu chi'n rhy ddrwg. Chi wedi aros yn rhy hir. Na, galwch arno, ceisiwch yr arglwydd. Dychwelwch at yr arglwydd, oherwydd fe a arbed yn helaeth. Ac yn ola wedyn, pryd
pryd ni i alw ar yr arglwydd. Mae'r ateb yn un syml fan hyn yn y 6 adnod, ceisiwch yr arglwydd tra y gallir i gael ef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Ateb y Beibl i'r cwestiwn hynny yw dewch heddi. Mae'r llythyr at y Hebreaid yn dweud hyn yn y 10 bennod. Mae'n dweud, tra dywedir heddiw, os gwrandewch ar ei leferydd ef, na chaledwch eich calonau megis yn y cyffrywad. Tra dywedir heddiw. Heddiw. Heddi yw dydd gras. Heddi yw dydd iachawdwriaeth. Ni ddod at yr arglwydd Iesu heddi. Pam heddi? Oherwydd mae'r arglwydd yn gorchymyn i ddod heddi ato fe. Mae'n dweud, dewch heddiw. Ac felly mae'n gorchymyn i ni ddod, nid fori, nid wthnos nesaf, nid blwyddyn nesaf, ond heddi. A dyna gorchymyn yr arglwydd. Ond mae'r arglwydd yn dweud, dewch heddi, oherwydd mae Duw wedi rhoi heddiw i ni. Chi'n gwrando heddi. Ond chi ddim yn gwybod a ddaw y fori. Ni'n byw mewn byd ansicr. Mae'n bywydau ni yn fyr ac ansicr yma yn y byd. Fe all marwolaeth dod yn sydyn iawn. Mae pobl yn sôn am alw ar enw'r arglwydd ar ei wlau angau, ond chi ddim yn gwybod a gewch chi gwely angau. Mae marwolaeth yn gallu dod mewn moment, mae marwolaeth yn gallu dod yn sydyn, a chi ddim yn gwybod pryd y ddaw. Ac felly peidiwch gweud, wel, na i aros tan y fori, chi ddim yn gwybod a ddaw y fori. Na, galwch arno heddi. Ni'n disgwyl ar ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, ni ddim yn gwybod pryd y ddaw. Ond mae'n addo y bydd yn dod fel lleidr yn y nos. A bydd dydd iachawdwriaeth, bydd dydd gras drosodd pan ddaw yr arglwydd Iesu Grist. Felly galwch arno heddi. Mae yna tuedd ynom hefyd i galedu ein calonau ni. Tueddu i ddweud na i alw ar enw'r arglwydd y fori, ond mae'n calonau ni yn dradregionus. Ac ni'n gallu anghofio, ni'n gallu caledu ein calonau ni tuag at yr arglwydd. Ac felly, os clywch chi lais heddi, wel, i fydd hewch a galwch arno tra y gellir i gael. Dewch ato heddi. A reswm ola, shwt allwch chi beido dod ato fe? Mae'n cynnig gwledd. Dyma'r newyddion gorau allwch chi clywed. Mae'n cynnig maddeuant, mae'n cynnig bywyd, mae'n cynnig perthynas a Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n cynnig heddwch a Duw. Mae'n cynnig gwir lawenydd yn eich calon. Mae'n cynnig bywyd newydd, mae'n cynnig bywyd tragwyddol, mae'n cynnig gogoniant tragwyddol.
Mae'n cynnig hyn yn rhad ac am ddim. Cymerwch y cynnig heb arian ac heb gost. Rhad ras sy'n galw. Siwt allwch chi beido a dod at yr arglwydd Iesu Grist. Mae orffen gyda'r emyn sy'n dweud beth yw'r utgorn glywai'n seinio, brenin seilo sydd yn gwadd. Pwy sy'n gael ei galw ganddo? Pechaduried o bob gradd. Adref, blant yn fradlon, gadewch gibau gweigio'n ffôl, clywaf lais y brenin heddiw yn para i alw ar eich ôl. A chibyr hen droseddwr, gwneir o waelod trallod trist. Pwy fydd iddo yn waredwr, Duw a dyn yn Iesu Grist. Bechaduried euog aflan, o dan faich eogrwy llym, at yr Iesu, deiwch weithian, ef, nich bwria allan ddim. Gydd o ef y bwr gogoniant. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth dy groes. Emyn rhif 103. Yeah.
Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.